Deus, in adiutorium meum intende. Domine, ad adiuvandum me festina. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Alleluia. Angelis suis Deus mandavit et te, ut custodiant te in omnibus viis tuis. Dixit Dominus Domino meo: Sede a dextris meis, non haec ponam inimicos tuos scabellum pedum tuorum. Virgam virtutis tuae mittet Dominus ex Sion, dominare in medio inimicorum tuorum. Tecum principium in die virtutis tuae in splendoribus sanctorum. Exutero ante Luciferum genui te. Iuravit Dominus et non paenitebit eum: Tu es sacerdos in aeternum secundum ordinem Melchisedec. Dominus a dextris tuis confregit in die irae suae reges. Iudicabit in nationibus, implebit ruinas, conquassabit capita in terra multorum. Me torrente inviabibit, propterea exaltabit caput. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Angelis suis Deus mandavit et te, ut custodiant te in omnibus viis tuis. Laudemus Dominum, quem laudant angeli, quem cherubim et seraphim: Sanctus, Sanctus, Sanctus proclamant. Confitebor tibi, Domine, in toto corde meo, in consilio iustorum et congregatione. Magna opera Domini, exquisita in omnes voluntates eius. Confessio et magnificentia opus eius, et iustitia eius manet in saeculum saeculi. Memoriam fecit mirabilium suorum, misericors et miserator Dominus. Escam dedit in mentibus se. Memor erit in saeculum testamenti sui, Virtutem operum suorum annuntiavit populo suo. Ut et illis hereditatem gentium, opera manum eius, veritas et iudicium. Fidelia omnia mandata eius, confirmata in saeculum saeculi, facta in veritate et aequitate. Redemptionem misit populo suo, mandavit in aeternum testamentum suum. Sanctum et terribile nomen eius, initium sapientiae timor Domini. Intellectus bonus omnibus facientibus eum, laudatio eius manet in saeculum saeculi. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Laudemus Dominum, quem laudant angeli, quem cherubim et seraphim, sanctus, sanctus, sanctus proclamant. Laudate Deum, omnes angeli eius, laudate eum, omnes virtutes eius. Beatus vir qui timet Dominum, in mandatis eius volet nimium. Potens in terra erit semen eius, generatio rectorum benedicetur. Gloria et divitiae in domo eius, et iustitia eius manet in saeculum saeculi. Exortum est in tenebris lumen rectis, misericors et miserator et iustus. Iucundus homo qui miseretur et commodat, disponet sermones suos in iudicio, quia in aeternum non commovebitur. In memoria aeterna erit iustus, ab auditione mala non timebit. Paratum cor eius sperare in Domino, confirmatum est cor eius. Non commovebitur donec despiciat inimicos suos. Dispersit erit pauperibus, iustitia eius manet in saeculum saeculi. Cornu eius exaltabitur in gloria. Peccator videbit et irascetur, dentibus suis fremet et abesset. Desiderium peccatorum peribit. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Laudate Deum, omnes angeli eius, laudate eum, omnes virtutes eius. Angeli Domini, Dominum benedicite in aeternum. Laudate, pueri, Dominum. Laudate nomen Domini. Sit nomen Domini benedictum, ex hoc nunc et usque in saeculum. A solis ortu usque ad occasum laudabile nomen Domini. Excelsus super omnes gentes Dominus, et super caelos gloria eius. Qui sicut Dominus Deus noster, qui in altis habitat, et humilia respicit in caelo et in terra? Suscitans a terra inopem, et estercor erigens pauperem. Ut collocet eum cum principibus, cum principibus populi sui. Qui habitare facit sterilem in domo, matrem filiorum laetantem. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Angeli Domini, Dominum benedicite in aeternum. Angeli archangeli, throni et dominationes, principatus et potestates, virtutes caelorum, laudate Dominum de caelis. Alleluia. Confitebor tibi, Domine, in toto corde meo, quoniam audisti verba oris mei. In conspectu angelorum psallam tibi, adorabo ad templum sanctum tuum et confitebor nomini tuo. Super misericordia tua et veritate tua, quoniam magnificasti super omne nomen sanctum tuum. In quacumque die invocavero te, exaudi me, multiplicabis in anima mea virtutes. Confiteantur tibi, Domine, omnes reges terrae, qui audierunt omnia verba oris tui. Et cantent in viis Domini, quoniam magna est gloria Domini. Quoniam excelsus Dominus et humilia respicit, et alta longe cognoscit. Si ambulavero in medio tribulationis, vivificabis me, et super iram inimicorum meorum extendisti manum tuam, et salvum me fecit dextera tua. Dominus retribuet pro me, Domine, misericordia tua in saeculum. Opera manum tuarum ne respicias. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Angeli archangeli, throni et dominationes, principatus et potestates, virtutes caelorum, laudate Dominum de caelis. Alleluia. Et vidi angelum descendentem de caelo habentem clavem abyssi et catenam magnam in manu sua. Et apprehendit draconem serpentem antiquum, qui est Diabolus et Satanas, et ligavit eum per annos 1000, et misit eum in abyssum, et clausit, et signavit super illum ut non seducat amplius gentes, donec consumentur 1000 anni. In conspectu angelorum psallam tibi, Deus meus. In conspectu angelorum psallam tibi, Deus meus. Adorabo ad templum sanctum tuum, et confitebor nomini tuo. Psallam tibi, Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. In conspectu angelorum psallam tibi, Deus meus. O gloriosissimi lux vivens angeli, qui infra divini Stetit angelus iuxta aram templi. Habens turibulum aureum in manu sua. Dum sacrum mysterium cerneret Ioannes, archangelus Michael tubat secinit: Ignosce Domine Deus noster, qui aperis librum et solvis signacula eius. Alleluia. Magnificat anima mea Domino. Et exultavit spiritus meus in Deo salutari meo. Quia respexit humilitatem ancillae suae. Ecce enim ex hoc beatam dicent omnes generationes. Quia fecit mihi magna qui potens est, et sanctum nomen eius. Et misericordia eius a progenie in progenies timentibus eo. Fecit potentiam in brachio suo, dispersit superbos mente cordis sui. Deposuit potentes de sede, et exaltavit humiles. Esurientes implevit bonis, petivites dimisit inanes. Suscepit Israel puerum suum, recordatus misericordiae suae. Sicut locutus est ad patres nostros, Abraham et semini eius in saecula. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Dum sacrum mysterium cerneret Ioannes, archangelus Michael tubat secinit: Ignosce Domine Deus noster, qui aperis librum et solvis signacula eius. Alleluia. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Dilectissime Deus, dignare servos tuos fideles sanctas angelorum turbas situs mittere, ut spiritus discernant, daemonia expugnant, et sic Ecclesia tua purgetur et illuminetur ad annuntiandum Evangelium in omne potestate tua. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum.